gbogbo wa kọ́ la lè ṣe nǹkan bákan náà. Gbogbo wa kọ́ la lè sọ̀rọ̀ bákan náà. Àdúrà gbígbà gan gbogbo wa kọ́ la lè gbà bákan náà. Wíwọ́ lọ́hùn gbogbo wa kọ́ la lè ṣe bákan náà. Orin kíkọ àní lè kọ bákan náà. Sọ ọmọdé ìwọ náà wàá rò lọ́kàn rẹ pé kí gbogbo èèyàn ó sì lè ṣe nǹkan kan náà kí wọ́n lè ṣe bákan náà. Kí ládùn tí ó wà ńbẹ̀? Ẹni pé ìbínú tó ń bí síyàn tí ó sì ọ́ rárá hàn, ìkórìíra tó ní síyàn kan tí ó sì ọ́ rárá hàn, owú tó ń jẹun tí ó sì ọ́ rárá hàn, ẹni pé ó mà dájú pé gbogbo ohun téèyàn kan lè ṣe kọ́ ni ìwọ ò lè ṣe. Gbogbo ohun tí ìwọ lè ṣe kọ́ léèyàn mi ò lè ṣe. Níjọ́ tó bá mọ̀ yàn, níjọ́ ń lọ mọ̀ ìfọ̀kànbalẹ̀. Níjọ́ tó bá mọ̀ yàn, níjọ́ ń lọ mọ̀ ìfọ̀kànbalẹ̀. Kò yọ níjọ́ náà ni àlàáfíà ó dé bá ilé ayé rẹ̀. Níjọ́ tó bá gbójú kúrò lára nǹkan míì téèyàn ṣe tó wá bẹ̀rẹ̀ sí í wo ohun t'Ọlọ́run ṣe fún ọ tó bẹ̀rẹ̀ sí rí lárísá tó bẹ̀rẹ̀ sí rí lárídájú nítorí pé bí wọ́n ti ń wò yàn kan bẹ́ẹ̀ lẹ́nìkan ń wò wọ́n náà. Àmọ́ tí n bá ti wá tí mi ò bá mọ àrídájú pé ohun t'Ọlọ́run ṣe fẹ́mi rèé kémi náà ò dúpẹ́ èní lè rí ohun tó ṣe fẹ́mi. Nítorí náà ọ̀rẹ́ mi gbogbo nǹkan kọ́ ló lè ṣe, gbogbo àlọ́yàyà bákan náà, àmọ̀rin kọ bákan náà, àmọ̀wàhù bákan náà, àmọ̀rọ̀ sọ bákan náà, àmàdúrà gbà bákan náà. Sórí ẹ̀bùn tí wọ́n ní ó lè jẹ́ 10, ètè mi ní lè jẹ́ 2 péré. Àmọ́ ní tí ń fi jẹun tí ń fi yó táyé mi ò fi dá ń bẹ nínú 2 péré tí mo ní hùn. Ìfọ̀kànbalẹ̀ ní kí n mọ̀ dájú pé 2 tí ó dáa fún mi ni mo ti ní hùn kí n mọ bí n ti máa ṣe lò rẹ̀. Yóò dáa fún gbogbo wa.